Daou zervezh traken. Brieg Gervenno hag e vuzisianed nevez n'o deus ket kalz amzer d'en em glevet a-raok sonadeg fin ar sol. Pedet int bet gant Ti ar Vro Kemper da gas en-dro kentañ nozvezh al Loargann en Novomax. Asambles gant ar strollad black metal Morkult e vo kinniget ganto tonioù rock e brezhoneg. N'eus ket kalz a strollajoù a ra kement-mañ, mes eus muioc'h a strollajoù hengounel e Breizh evit strollajoù rock. Marteze ez eus dek pe 15 strollad bennak. Ral a wech 'vez gwelet anezho war al leurennoù ivez. Setu un digarez evit diskwel d'an dud pezh 'oar ober ar strollajoù-se quoi. Awenet eo Brieg Gervenno gant e vro, e sevenadur ha gant rock ar bloavezhioù 70. E brezhoneg penn-da-benn en deus skrivet kanaouennoù e deir fladenn ziwezhañ. Pep yezh neuze e doare da welet ar bed dija. N'on ket sur e zigas un dra bennak, met da'm soñj eo kentoc'h liv ar yezh a zegas un dra bennak d'ar sonerezh, an doare da ganañ. Hag n'on ket sur e... Enfin, me gav gwelloc'h klevet rock e brezhoneg da skouer evit rock e galleg. Dindan sklêrijenn al loargann e vo klevet sonioù kriz ha kalet ar gitarioù tredan hag ar gitarioù bout en Novomax e Kemper.